Ah, tuizan khal a thu hmangin kan pawlkom a thei zik ih a sunglawi tuk. Caan ṭha le remcannak siang zet in hmangter in petu Pathian a hmin sunglawi sin seh. Tuizan Pathian thu thawi kan pawlkom awknak ding hi zumtu le pek awknak. Zumtu pakhat kan si tikah zo hnenah zo hrangah kan pe aw ding. Cun zo hrangah a sawmi thupi kan si. Si lo le khon kan va pek awk tikah thuṭhimnak ah, tisa thil tuahnak ah, sual rawngbawlnak ah, thil phun dangpi ah kan pe aw a si ahcun pek awknak a si nain cumi cu Pathian hrang a si nawn lo ih khawvel a si lo le tisanak cumi lam hrang a si tikah cu pek awknak cu zumtu hrangah cun a man neimi a tling thei lo. Hi curuangah nang cu kei cu zawi hrangah na pe aw ding. Ziang ih ruangah saw pe aw ding kan si ti kha pek awknak timi hi khatlam zawng kan zoh a si len sung zet vek a si lo le khon pek awknak kan ti hnu hnu cun beiseimi nei lo tinak si. Kan pek awk a si ahcun pek awknak san hrang ih pumhlum ih pek awk a si ih beiseimi nei kha pek awknak tling a si lo. Kha curuangah pek awknak ti kha zumtu le pek awknak ti kan zoh tlang pei. Baibal pakhat ka run siar hmaisa ta ding ih Saam nambat 116, Saam nambat 116 siarnak 12. Ka parih a ṭhatnak zozai ruangah Jehovah hnenah ziangso ka pek ve ding? Saam cangantu cun, ka parih a ṭhatnak zozai ruangah Jehovah hnenah ziangso ka pek ve ding? Kha hitawk ahcun mahte ih pek awknak ding awka kan ngai si. Na parah, ka parah, Pathian cu a ṭha. Na parih, ka parih Pathian a ṭhat tuk ruangah Jehovah hnenah cun ziangso na pek ve ding? Ziangso ka pek ve ding? Cumi cu Saam cangantu in himi ruahnak a rak neih hi tuizan ah kan zate hin cawn tlak si. Si lo le zohṭhim tlak a si. Cun hiti hin vun ruat nih sehla, pek awknak kan ti ve ten Pathian ih hrang le Pathian ih sunlawinak dingah nang le kei hi ziang tlukin na pe aw? Ziang tlukin saw kan pek awk ti kha mahte khal kan dap dingah ka vun sawm aw ta duh. Le zumtu le pek awknak kan ti le ve ten Pathian hrang a si ti kha kan zaten thei tlang uh sih. Pathian hrangah kan pe aw ding. Ih cumi cu hitin vun rel leh ning la. Nang ih hrangah, kei hrangah Jesuh cun a nun a pek. Anih cun a nun rori a lo pek ih pek a si ahcun nang in teh ziangso, kei in teh ziangso ka pek ve ding? Cumi kha kan thinlung ah um hmaisa sehla le kan pek dingmi cu a pakhatnak ah kan taksa kan pe ding. Rom bung 12 cang 1nak. Rom bung 12 cang 1nak ka run siar ding. Curuangah ka u le ka nau tla, Pathian zahngainak ruangah nan taksa ruangpum cu Pathian hnenah a nung ih raithawimi vek le thianghlim le Pathian lunghmui tlak ih hlan dingah ka lo ngen. Cucu, cumi cu nan ti ding awm hrimhrim a si. Nan taksa hi Pathian hnenah hlan dingin ka lo ngen. Cun Rom thotho bung 6 cang 13nak kha ka vun siar ta leh hrih ding. Bung 6 cang 13nak ah, cule nan taksa peng pawl cu dingfel lonak hmanrua vekin sual hnenah pe hlah uh. Ha, hitawk ahcun pek lonak ding thu hmaisa a run rel ih, dingfel lonak tuahnak ah sual hrangah cun pe hlah uh. Cu hnakin mithi lak ihsin nungsal vekin Pathian hnenah pe aw sawn uhla, nan taksa peng pawl cu dingfelnak hmanrua vekin Pathian hnenah pe uh. Ha, a va hun ṭha ve. Nan taksa peng pawl a za tein Pathian hnenah pe u, tiah Rom bung 6 cang 13nak khalah hin kan hmu. Pek awknak timi hi kan taksa hi Pathian hnenah kan pek dingmi si. Kha tuizan ah hin thla na cam tikah, "Maw Pathian, ka taksa hi ka lo pek a si. Na duh dan dan ih na hman dingah ka lo pe a si," ti thlacam paziat kan um. Cuvek hi a ti dah mi paziat kan um. Pathian hnenah na pek, ka pek a ṭulnak san cu pekmi cu Pathian ta a si ruangah a duh dan dan ih a hman dingah a thupi tuk. Nang cu kei cu Pathian kut ih na um le ka um ih Pathian ta na si le ka si lawngah a duh dan ih in hman tikah man nei ngaingai ah kan cang. Thuṭhimnak ah Aaron le Mosi pawl cun kiangkhrawl an nei. Funghreu ro maimai a si. Cui funghreu ro maimai a simi kiangkhrawl cu an kut ih um tikah hmanraw ṭangkai takah hin an rak hmang ih Pathian in cumi cu a tuah. Cuvekin nang le kei ve maimai ka vun ti ke. Nang kei Pathian kut ih na um ih Pathian hnen ih na pek awk lawngah Pathian in amai duh dan dan ih a hman theimi na si ding, ka si ding tinak si. Curuangah mi piangthar pakhat kan si, Pathian ih a hman dah lomi kan si ahcun maw, piangthar vanduai kan si. Piangthar nun man nei lo ti tiang khop khalin vun rel sehla kan ti sual lem lo ding. Ziah so Pathian a lo hman dah lo? Na pek awk ual lo. Na taksa na pek ual lo. Curuangah na taksa, ka taksa na pek, ka pek ahcun a duhduh na lo hmang ding sisi. Cule Pathian hnen ih na pek awk, ka pek awk hnuhnu cun amai ṭha ti dan a si. Curuangah Pathian in hman thei lomi hi a nei lo ti hi thudik a si. Asinain hman dah remrem lomi a nei. Zo pawl so? Pe aw lo pawl pante. Ziangtlukin dikari lam 25 sau, silole khon thiam rekrek, thiam hrekrek, thiam zuahzo, nal dundo na si khal le, na pek awk lo cun hak cuak co, hnang cuak co pawl hi pe aw hai sel a hmang thotho ding Pathian. Ra Pathian hrangah na taksa na siang aw maw? Na taksa na siang aw maw? Cucu Pathian hnenah taksa pek a si ahcun ziangtlukin a thupi ih ziangtlukin man a nei ti len. Korin cakuat pakhatnak bung 4 cang 9 kan zoh a si le thah ding ih ruat ciami vekin kan thinlung a um a si. Pathian hnen ih na pek awk hnuhnu a si ahcun na ta ka si nawn lo. Sorry, kanmah te ta kan si nawn lo. Kan pek awknak Pathian ta kan si tinak a si cu. Cun amah ih ṭha ti dan vek ih a duh dan ih a duhduh a hman thei dingah a thupi. Thusimtu bung 11 cang 10nak ah na taksa ihsin thil ṭha lo kha hlon aw. Pathian hnen ih kan pekmi taksa cu a danglam si. A hmin hi an rel lo ih keimah cun Hudson Taylor a si pei maw tiah ka ruahmi pai thu ka rel ding. Tuluk ram ah missionary dingin a rak pawk ti si. Lawng in an feh ih fing le tlang pakhat hman um lo, tipi thuanthum par ah an feh tikah rualpi mi pathum pawl in, "Unaupa, rung ta vaw, phe kan kah ding, 100 kan cuh aw ding, mi pali a ṭul," an ti. Cui missionary pa cun ziangtin a sawn ti le, "Ai rual le nu, ka kut ka run keng lo," a ti. Zomtaih nautat ih biaksuk sava an nei ih, asinain cuti an vun neih tikah, "Oh, sorry, ka lo tinak a san cu maw, ka kut hi Pathian hrang ih ka pek zo ruangah phekahnak ah a cang thei nawn lo ka tinak a si," tiah a sawn. Hi na taksa, ka taksa hi Pathian hnen na pek a si ahcun, thawi awknak nung le thianghlim vekin Pathian in a hmang ding ih ṭangkai takin. Amah lawngte himi zawn ah hin kan theih dingmi cu a nung ih thawi awknak a si tikah paihsal lo a olte, biakṭheng par ih ṭum ih hlo phirhit ih tlan olte. Thi ih thawi awknak sawh cu le a thi a si. Sinain Rom bung 12 kan siarmi ih thawi awknak taksa a relmi cu nung ih thawi awknak si. Nung ih thawi awknak si. Pathian mi pakhat thu kha a ropi tuk aw tiah upat sunlawihnak an pek i, a pek awknak hi a nasa lutuk tiah C.T. Studd thuhla kha an rel ṭheu. A pumpek awknak a nasa lutuk lawmmam tiah a fanu in a rak rel vemi cu, ka pa hi a pek awknak lawng hi a natsatnak a si lo. A pe aw tuk, a pek awknak lawng hi a natsatnak a si lo. Ka pa hi voikhat a pek awk si khan a thih tiangin a pek awknak hi a hnukdawk sal nawn lo tiah a rak let. Cumi cu a natsatnak a si, a ti. Kha Pathian hrangah na taksa ka taksa hi na pek ka pek a si le Pathian in amai duh dan dan a hmang kei. Cule man nei zet a si, na duh duh in na tuah ka tuah a ngah nawn lo. Korin kuat khat bung 6 cang 20nak ah nan taksa in Pathian sunloih uh, a ti. Taksa i Pathian sunloih ding cun Pathian hnen i kan peknak ciah le kan pekmi hin kan taksa in Pathian a sunloih si. Kha curuangah cumi taksa cu a si, khawvel mi lakah kan danglamnak cu. Khawvel mi lakah kan danglamnak. Hlanmi Pathian hnen i ap zomi taksa cu a duh duh hin ka duh dan dan hin ka nung ding, ka cangvai ding timi thil rem nawn lo si. Thil cang thei nawn lo si. Thuṭhimnak ah nu pakhat cu pasal a nei. Pasal a nei nain, pasal a neih hnu khal a fala um in um ciamco sehla, cucu nun dan ding a si ual lo. Pasal a neih hnu hnu cun nu nun i nun a ṭul. Nupi neih hnu hnu cun pa nun i nun a ṭul. Curuangah cu vekin Pathian hnen i apmi cun na thu thu a si lo. Pathian i duh dan dan kha a si a ṭul si. Curuangah nau le nu, Pathian in nang le kei hi in hman theinak dingah cun na taksa na pek a ṭul. Pathian i a lo hman a si ahcun nun man na nei ka nei tu kan ti lo thei lo. Nun man na nei ka nei kan ti lo thei. Curuangah Pathian i hmanraw ṭangkai tak kan si theinak dingah cun zumtu pawl cu pek awk a ṭul i, cui pek awknak cun na taksa ka taksa hi na pek ka pek ding mi si. Cule taksa pek hnu hnu cu maw, ziang kan ti ding ha? Hi kan taksa hin Pathian hi a sunloih si. Pathian hi a sunloih si. A pahnihnak ah zumtu le pek awknak kan ti tikah kan pek dingmi cu ziang so zumtu in? Kan thinlung si a pahnihnak. Na thinlung ka thinlung in a pek ka pek a ṭul. Cucu Thufim kan vun siar ding i, Thufim bung 23 cang 26nak ah khan, Thufim bung 23 cang 26nak, ka fapa, na thinlung i pe awla na mit in ka lamzin pawl zawt seh. Ka fapa, na thinlung i pe awla na mit in, ziang a ti, ka lamzin pawl zawt seh. Pathian hnenah kan pek dingmi cu pakhatnak ah kan taksa, a pahnihnak ah kan thinlung. A si le nau le nu, ka Pathian, ka thinlung hi ka lo hlan a si, tiin voi ziangzat thla na cam in ka cam dah. Na thinlung na pek ka pek hi a tuk. Ziangah maw? Dan pek salnak bung 30 cang 10 kan zoh a si le, nan thinlung i pe uh. Nan thinlung i pe uh ti rori si ko. Pathian hnenah thinlung kan pek ding. Cun Joshua bung 24 cang 23nak khalah nan thinlung hi pe uh ti thotho si. Pathian in co seh kan thinlung hi. Sansiarnak bu khatnak bung 29 cang 17 kan zoh a si le, Pathian in thinlung a zoh a ti. Ka cun kan ṭong daudau, kan ṭong hluak hlau, nan kan thinlung le khi phun dangpi, cuvek khal Pathian in a thei. Thinlung hi Pathian in a zoh si. Thinlung hi Pathian hnenah kan pek a si le kan thuti tluknak khal hi Pathian i duhnak le Pathian in a co thei dingmi si. Kha na thinlung Pathian hnenah pek a si ahcun na duhhrilnak khal kha Pathian in a co thei ding si. Kannih cu kan thinlung hi kan pek lo i kan taksa kan pek lo ruah, kan duh tawk in sual tuahnak hriamhrei ah kan hmang. Thuti tluknak dik lo taktak tlan kan tuah. A si sung len uh. Na thinlung, ka thinlung hi Pathian in a nei a si ahcun maw, a zate in amai ta a si tinak tluk a si cu. Tu zoh hnik hen uh. Kan thinlung kan pek a si ahcun kan taksa a thleng lo a si khal le kan thinlung kan peknak ah kanmai khuaruahnak tiang in hruai lut thluh si. Kan tleirawl lai ah fala pakhat thu ka sut i, "Pasal na neih le a hmin ziangtin so na kawh ke?" ka ti. "U Sang ka ti ding," i ti. Cule a hun mang suak aw i ka lo vaw ding i ti. Ziangah so cuti i son ti le a tlangval pa kha U Sang tiin a ko ṭheu cu. Cule pasal na neih le ziangtin so a hmin na kawh ding ka ti, U Sang ka ti ding a ti. An nei aw lo sap bai. A kha lawnglawng kha thinlung ah. I Haikhawl i kan rak tlawn ṭum ah khin ka pa Bual Hre pa. A thinlung ah hin cawrawl ah ding tara hi thuzir lai ah ruat. Kan thuzir ṭiak ve ten zawi lo ah hrampi cawrawl ka ah ding ti lawnglawng kha a thinlung a rak ruat. Sa Sui Lian Mang in, "Ka pa Bual Hre pa, na thlarau rawl ziang so na pek ṭheu?" a ti. "Rang fahran in hrampi," a ti. Kan hnihsan ciamco, amah cu a mang a bang khuadang a tang ciamco. Sa Sui khal in, "Eh, na thlarau rawl cu hrampi maw na pek?" a ti. Ziang a hun ti ti le, "Ai, cawrawl na ti si lo maw?" a ti. Ziah so cuti a rak ruah ti le, a cawrawl hrampi lawnglawng kha a thinlung a um tikah, na thlarau rawl ti kha, kha cawrawl ti na thei cu. Pakhat nu hin mawi si a duh lutuk i, khui na feh ding an ti, nangmah na mawi sawn a ti an ti vekin. Thinlung hi kan thinlung a fehnak zawn ah hi cun kha kan khuaruahnak le kan mit a zeizong sa hin in hruai si. Tu zoh hnik hen uh, nau len uh. Tuizan i hi tawk kar a umtu pawl hi nupi nu le pacang nan si ceng lo ahcun ngaizawng nei lo lawmmam i cuti hulhet cu nan um ka zum lem lo i. Nan nei te cek ko ding. Tu khal i khawm ṭiak hngak hlap ṭia ṭia tla hi pali nga tla cu nan um tla si mah na. Ziah ti le khawm ṭiak hi be aw ding vek i nan rak rel cat cia zo ahcun na a zi zoh leuh leuh mizan i tawk thamtu pawl khal kha kha vek deuh tla nan si mah na. Cucu capo. Le kan thinlung kan tlangval hnenah, kan fala hnenah, kan nupi hnenah, kan pasal hnenah, kan hna ah kan pe a si ahcun, cui kan pekmi parah cun ziang vekin kan cangvai, ziangtlin kan um timi cu zaten kan fiang thluh ko. Hna kan ṭuanmi par khalah kan thinlung kan pek lo cun maw, thamsual reirei. Si lo le khon sinpi thei lo. Kan thinlung kan pek ngaingai a si ahcun a rak danglam tuk. Nan tep dah maw? Kei tla cu ka thinlung pawl hmang ka si cu. Thinlung i thuruah ciammam hmang hi ka si. Ka pianthar hnu lawngte hin a reh thluh. Thu ka ruah tuknak ah ka kuihnak ding tla kuih lawi ka lan luai lo caan tampi um ṭheu. Nan si ve maw ka thei lo. Cutlukin thinlung kan pek timi hi a thupi tuk lawmmam. Kan rual vanram in fehsan zotu Sia Luah Sum in a tleirawl lai a fala ngai thu in ruai. Sun thla. Ṭoṭum thlipi le ruah hi ei a tak lutuk i ṭing dum hin a dum a ti. A thim dan tlai cu mit sing sehla a vang sawn a ti amah cun. Cutluk i thim le ruah sur ahcun zan khat ka fala nu hnen i va thleng lo i um ding kha cu i that thei ding hin ka ruat aw lo a ti. Thaw si laih le ka nei lo i, thawng le ka nei lo i, ṭangṭa ka khum a ti. Nim thlakau ka hngak i, zukzuk a ti le vir ka tlan i, ka fala nu te inn ka thlen ahcun ka kor khal i sawr thei hin fawi thliau thliau thluh a ti. Ka fala nu in, "Ai, ruah sur lakah na ra maw si ai, na kor tla chiar si si i ti hi nuam ka ti lutuk," a ti. Ka duh dan cun ka kezung pitin sit thlong sila ka cak viau nain a hranpa in na tak sit le ka ngam ciah lo a ti. Khuathim lakah hin ka zung pitin sit thlong sehla ka fala nu in, "Ai, ai, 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 ka duh zung um lo ve, na kezung pitin tla a thlong a si si maw, na tuk ding," ti rak ti sehla ka hiar lutuk a ti. Kha a thinlung kha a fala nu hnen hlir a um cun ziangtin so thil a ti ti kha ka rel duhmi si. Na thinlung, ka thinlung Pathian hnen na pek a si ahcun maw, na cet cang le ka cet cang dan cu a dang tengteng ding hau khaw. Kan thinlung bik Pathian ih a neih a si ahcun a dang cu a har nawn lo. Curuangah kan thinlung hi Pathian hnenah kan pek a ṭul. Tuizan ah himi kan ṭheh khalah hin, maw ka Pathian, ka taksa, ka thinlung ka lo pe a si, tiin Pathian hmaiah hlan aw. Bawipa in a lo hmang a si ahcun na van hi a ṭha lutuk ding. Damman hi na nei tuk ding, cumi cu tuizan ah hin ka lo forh duh si. Le a pathumnak ah zumtu le peknak kan ti le veten ziang so kan pek ding? A pathumnak kan pek dingmi cu malsawm kan donmi. Fate an si maw? Rannung an si maw? Neih le siah thil dangdang an si maw? Malsawm na don ka donmi hi Pathian hnenah na pek ka pek dingmi a si. Cucu Baibal ih in simmi khal a si. Malakhi bung 3 cang 8 le cang 9 ka run siar ding. Malakhi bung 3 cang 8 le cang 9, minung in Pathian a suam ding maw? Nannih cun kei in suam a si. Asinain nannih in ziangtizawng in so kan lo suam tiah nan ti. Ṭhenhra ṭhenkhat pawl le thawhlawm pawl ah in suam a si. Keimah in suam ruangah nannih cu camsiatnak hmang ih camsiat nan si. Ziangahtile nannih in keimah in suam hi miphun pumpuluk hin ka. Hitawkah Pathian hnenah malsawm na don ka donmi hi na pek ka pek dingmi a si. Na pek lo ka pek lo le Pathian hi in suam a ti. A poi zet. Cang 10nak ah ka inn ih rawl a um theinak dingah ṭhenhra ṭhenkhat zaten ka thawhlawm inn ah rak keng uh. Cule vantukvirh pawl lo onsak in thluasuah don cawk lo ka lo burh le burh lo i hniksak hnik uh, ralkap rual pawl ih Jehovah in a ti. Ha? Hitawk Baibal kan siarmi ah malsawm na don ka donmi cu na pek ka pek a ṭul. Ṭhenhra ṭhenkhat tla hitawk a hla run nga le. Thlunghlun san vek ih ṭhenhra ṭhenkhat ih na pe ding ka pe ding a si ahcun na duhduh pek a ngah lo, biakinn ih pek dingmi si. Biakkhawm inn ih kan pek dingmi si, pahra pakhat hi maw? Tuah tla cun nannih tla hi, faith group pawl tla hi nan pahra pakhat te himi faith ah hin nan pe maw? Nan pe a si le a hmaan lo kha kha. Nan hmaan lo. Nan bang a ṭul. Nan peknak ding cu nan biakinn ah a si. Himi faith pawl kom ih nan pek dingmi cu pahra pakhat lo in si nan pek ding. Nan cangvaihnak ah hin maw? Cumi ciah ding khi si. Kan ram ah zumtu tam tak hin pek cu kan duh zet ih pek cu ṭha kan ti a si nain pek kan uluk lo. Sur sum takin kan pe, remcan dan dan in kan pe a ngah lo kha vek ding si lo. Tu thimnak ah Cinte hin, sayapa cu a thusim hi i cawm em mai ka duh, ka lungawi, ziangkhale tuiṭum ih ka hlawhmi pahra pakhat cu kan biakinn ah pe loin saya eng hi ka pe mai ke ti sehla Baibal ih pek dan a zirhmi a kalh si. Anih cun ka thusim ah thazaang ngah a lungawi si le a pahra pakhat si loin malsawm a donmi dangin si la phak ti i do ih cuti i tuah dingmi cu si. Malsawm na don ka donmi hi Pathian hnenah kan pek dingmi si. Cucu Thufim bung 11 cang 24 le 25 ah hitawk tla hi cu a phun a dang zet tiin ka vun rel duh. Kan vun siar hngehnge ke aw, keimah in ka run siar mai ke. Thufim Baibal hi ai an ṭha thei lutuk lawmmam i maw? Bung 11 cang 24 le 25 ka run siar ding. A thehdarh nan lian deuh deuhmi a um. Cule pek ding awmzat pe lo ih farah deuh deuhmi a um. Mitirhsiang cu lenter a si ding ih tidai toihtu cu amah khal toih a si ve ding. A va hun ṭha ve zo ah la. Ziangati, a thehdarh nan lian deuh deuhmi an um ti, a thehdarh ti cu a hlon tinak si lo kho, a pe tinak a kho. A sinak ding tiktak ah a pe, sinain lian deuh deuh an um. Asinain tirhfak ṭiaṭiat farah deuh deuh an um a si. Peknak hi Pathian hnenah kan pek dingmi a si, malsawm na donmi hi a Pathian kha direct in kan pe tinak a si lo. Kawhhran ah kan pe i Pathian le a ram hrang i kan pek timi hi Pathian kan pek a si. Curuangah Kawlram ṭung thu in ka vun rel ding hi 10,000 ca pohpoh hi Pathian i ta a si lo. Sinain Pathian hnen i kan pek le a ram hrang kan pekmi cu Pathian ta a si. Cucu duhduh i hman khal a ngah lo. A hmangtu ding khal in duhduh i hman men a ngah lo. Kha Suahlannak bung 35 cang 5nak ah thawhlawm nan pe pei. Pathian i dilmi si. Dan peksalnak bung 16 cang 10 le cang 17nak ah mitin in malsawm an don dan i zirin pe cio hai seh. Tam na don caan ahcun tam na pe pei cu, mal na don caan cun mal na pe pei cu. Mitin in malsawm an don dan i zirin pe cio hai seh. Apostol pawl bung 20 cang 35 ah ngah lam hnakin pek lam ah lukhawng a um, um ci cu man a nei tuk. Ngah lam hnakin pek lam ah man a nei lukhawng a um a si. Korin kuat hnih bung 8 cang 12nak ah neihmi zir i pe, na neih dan le na neihmi zirin na pe ding si. Korin kuat hnih thotho bung 9 cang 7nak ah na pek le maw lungawi zetin pe aw, hngirteu de pon tam phun hnuk no cingin pe hlah. Ka ning pek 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 ti long long. Kha vek i pon tam hne hnen cun pe aw hlah. Umzia nei lo. Pe hlah. Sinain na pek si le lungawi takin pe. A ze ka ti sual e ti ding a si lo. Rawngbawltu pakhat ka theihmi hi lungawi tak i malsawm a donmi a pek hi 500 pek a duh i 1,000 ca keng khaw a hluan rak kon kha a pe, nau le nu ziang khal a si le 500 pek ding ka thinlung um ruangah i vun khir au 500 ti. A thawhlawm khongtu khan 500 ca vun hawl i cutin an khir aw i 1,000 ca cu a thlak i ka zawm tai lo. A thinlung i a ṭhen cat dan i a pekmi cu a poi lo rengreng kha ti ding si. Ui ek ek, ai, ka thlak pangpang a. A ze tum lo pi ka thlak sual si maw? Cu vek ding a si lo. Hi tawk ah cun lungawi zetin pe aw ti. Cu lawng a si lo. Ha? Luk bung 6 hi cu kan vun siar nghe nghe thei ding aw. Luk bung 6 hi phun dang takin hi tawk ah hin Bible ah in run ngansak hi Luk bung 6 cang 38nak. Bung 6 cang 38. Pe uhla pek nan si ve ding. Tahnak dik nem le sawi hngetin liam thluah thlavin nan ṭaang sungah mi in an lo pe ding. Ziangahtile mi nan tahnak khan tah nan si ve ding, tiah Jesuh in a ti. Ha, ngai hi a nuam zet ti au. Hi tawkah pe uhla pek nan si ding. Nem nam ciamco i, nasa tak i bengmuk i liam thluah thlo khawpin mi nan lo pe ding a si, a ti. Hitin ka lo sim ding. Pe aw na lian ding ka lo ti lo. Pe aw thluasuah na dong tengteng ding. It's Bible verse. Len na duh maw? Pe aw. Singapore um pawl tla kha kha vek kha a va vak lua lo te nan um maw? Thluasuah don na duh maw? Pe he. Thluasuah don na duh lo maw? Pek men, pek men. Pathian lo pe ding si, ziang an a pek lo ti. Au kiau ciamconak ah khan kha vek pe aw hlah. Annih ti ruang nannih thluasuah nan dongnak hi nan pekmi ruang annih an lian i duhduh mawṭaw an lei rero si. Fim deuh ding hau kho maw? Pawngpa at at hi ṭul hlah kho. Nan fim zo si tu Singapore nan thleng i Malaysia nan thleng, Macau nan thleng. Oman ah nan um thluh si. Atu tiang i mi khati ti men ruang i thlak luai lo ding a si lo. Pe aw, na lian ding a si lo, thluasuah na dong ding. Pathian hnen ih thluasuah tla hi maw, lennak tla hi cu maw, thluasuah hmanah hin a ṭek pakhat lawng ho kho si. Kei tla cun ka tah ih thluasuah hmuahhmuah lakih a sang bik thluasuah cu thinnomnak hi si ka ti. Rawl ei ding kha nei cuca lo ih Bawipa a ṭha ti hlasak hi za beng ih thinlung ngaingai lam dutdo thinnuam. Ting 500 nei ih ting 1000 ka neih lo cun ti, ti ṭemṭem ih laphak hman mi do ngam hlei lo. Phurrit titi. Thinnomnak thluasuah tla hi sumpai hnakin thluasuah sang bik so kho. Zoh aw, thinnomnak thluasuah cu ih vete hnar pariat seu ih hngawk dur do ih ih hluah lo men. Zinglam khal ih ṭha ṭhang thei lo pangke ti ih a lam tuah cop ṭul. Man hla em. Cuti si lo ih thinbang lu kheuh leuhleuh, sir her leuhleuh, tu le tu zun thawh tho leuhleuh, mit le ngarep bangin meng keukeu. Ai, a bang thlak si. Thinnomnak thluasuah hi maw a sang bik thluasuah ti si. Leilung ah tla hi cun. Kha, ziang so zumtu in kan pek ding? Malsawm kan donmi hi kan pe ding si. Cule hitin ka lo sim ding peknak thu ahcun, ziang thu ruangah ka pe ding ih khuitawk hmunah ka pe ding timi hi pahnih hi ruat ringring a hau. Cu hnu lawngah pe a hau. Ziang thu ruangah ka pe ding, khuitawk hmunah ka pe ding. Cumi cu ruat tete a hau. Pawng pa hlon ih hlon ti ve a hau. Mi hrekkhat in, vorhlam ih tuahmi kehlam in thei hlah seh, ti a si si kan pek ta ka an ti ṭheu. Khami thawn a sign lo. Khami cu vorhlam ih tuahmi na kehlam in thei hlah seh, ti kan tawtawrawt phaw hlah tinak hau kho. Ai, ti tawtawrawt phawt kha, kha vek a duh lo. Thuṭhimnak ah, mate in pahra pakhat a vun thawh ih, cuih a thawhmi kha ting 3 si bang ta sehla. Cuih ting 3 a thawhmi kha pastor le deacon pawl in an vun siar khawm banah, a cucu a Hngak deuh hrih pei aw. Hlauh dan kha, rung a ti rup ri aw. Kha curuangah zumtu le pek awknak kan ti tikah malsawm kan donmi hi kan pe ding a si. Le a palinak ah zumtu le pek awknak kan ti cu ziangso zumtu cun kan pek ding ti le kan duhdawtnak sang bik hi Pathian hnenah kan pek dingmi si. Na duhdawtnak, ka duhdawtnak sang bik hi Pathian hnenin a pek, ka pek dingmi si. Cumi cu Baibal ka run siar ding ih Matthai bung 10 cang 37. Matthai bung 10 cang 37. A pa si maw, a nu si maw, keimah hnakih a duhdaw sawntu cu ka hrangah a tlak lo. Cule a fapa si maw, a fanu si maw, keimah hnakih a duhdaw sawntu cu ka hrangah a tlak lo. Kan Pathian hi thiksia Pathian a si ih, na pek ka pek dingmi cu na duhdawtnak sang bik kha Pathian na pek ka pek dingmi si. Pathian lantu thil dang um hi Pathian hin a siang lo law, a siang lo lawlaw. Kha curuangah Pathian hnenah na pek ka pek a ṭul. Matthai bung 22, cang 37, Mark bung 12, cang 30, Daan Peksalnak bung 6, cang 5 kan zoh a si len. Na thinlung zaten na duhdawt pei. Bawipa na Pathian cu na thinlung zaten na duhdawt pei. Curuangah thlarau lam ih Khristian nun ih a sang zetmi tahfung cu ziang so ti le duhdawt si. Ziangzat ka pe timi hi duhdawt lo khan a pek theih. Ziang tlukin ka ṭong ka au timi hi duhdawt lo khal le a tuah thei. Asinain Pathian cu na duhdawt, ka duhdawt a si le, cucu Pathian le kan karlak ah a thupi zetmi le a sang zetmi Khristian nun si. Ziang tlukin ha kei hin Pathian ka duhdawt. Kan zate tla hin kan check aw hnik pei. Korin kuat khat bung 16 cang 22nak kha ka run siar lala ding. Korin kuat khat bung 16 cang 22nak ah hin ziangtin ha Baibal in in sim ti len cang 22, zokhal Bawi Jesuh Khrih a duhdaw lo a si le, anih cu anathema in um seh, Maranatha. Hitawk ih anathema timi hi Greek ṭong a si ih camsiat tinak a si. Bawipa Jesuh, zokhal Bawipa Jesuh a duhdaw lotu cu camsiat in um seh ti rori in Korin kuat khat bung 16 cang 22nak ah hin kan. Curuangah Pathian hnen ih kan pek dingmi cu kan duhdawtnak sang bik hi a si a ṭul. Kha John bung 21, cang 15, cang 17 lam tiang kan siar a si len. Jesuh in Piter hnenah, "Hi pawl hmuahhmuah hnakin nangin i duhdawt sawn maw? I duhdawt sawn maw?" Kan Pathian in duhdawt hi a duh si. Tuah nu, pa kan si ah, tlangval kan si ah, fala kan si ah, minung dan khalin ka nupi in kei i duhdawt bik hi ka duh ringring. Ka nupi in ka duhdawt bik hi a duh ringring. Na tlangval khalin na duhdawt bik hi a duh ringring. Nang khalin na tlangval pa ih lo duhdawt bik hi na duh ringring si. Kha, cuvekin kan Pathian in thil dang hmuahhmuah hnakin amah duhdawt hi a duh si. Ziang dang hmanin in lan ding hi a si thei lo ti kha Pathian ih thinlung a si cu. Curuangah na duhdawtnak, ka duhdawtnak ṭha bik le sang bik hi Pathian in co seh. Sundar Singh ih ṭong hi hminsin tlak, mi ropi pawl ih ṭongkam hminsin tlak an nganmi lak ih a danglam zetmi cu Sundar Singh cun, "Ka Bawipa Jesuh hi ka duh bik," ti hi an ngan khummi si. Bawipa Jesuh hi ziangtlukin na duhdawt? Na duhdawt, ka duhdawt a si ahcun, cuih duhdawtnak na neihmi Pathian in a co a si ahcun maw, cucu ho khaw thawi awknak rimhmui le rimthaw em em. Pathian duhdawt lo pi hin duhtawk in Pathian hna hi a ṭuan thei si. Cangvaih theih rero si. A cuvek cu kan Pathian ih lungkimnak si lo. Lungkim zawng si lo. Khawzawl ah khin Fundamental Baptist Mizoram pumpi ih an khawmpi ah speaker dingin in sawm ih ka feh dah. Cule thlen inn in pekmi te inn ah cun ka va thleng ih ka thlen inn nu ih buhmi a lawh dan le rawl hmehmi a pek dan cu pakan ah a seh in ti hin a rak sep. Hihi ka ei lo ding maw si ti pangnak si. Ka vun rel duh cu, hihi a siang lo cing ih i pekmi a si ko lo ding sawm ti ih ka ruah tikah ka rawl ei ka thawt ding caan hmanh a thaw lo. Mi in thil in tuahsak ih rawl in pe ei ding in pek tik khalah in hmaisong in pek menmi si lo, duhdawtnak ih an tuahmi cu man a nei si. Kan hrangah hin a sunglawi cuang a si. A tam a mal a si lo. Ka hngilh thei lomi tuah kan singer Sama Rodi te ih Laitlang an khua Tlangzawl ah hin thusim in ka rak feh dah ih kan vahsuah rei lutuk lo ah khin ka beidong zetmi pakhat lakah cun ka pa hin hla lawnglawng ih rong na bawl ih hi cu kei cu ka diriam lo i rak ti ruangah hla ka rak sak, hla ka phuah hi a tiah ka tha a nau. Cunah cun Tlangzawl ka hung thleng. Pitar pakhat in i rak cibai. Ziang i ti ti le, ka lo tong le na hung thleng cu ka lung a awi tuk. Na hla phuahmi an sakmi in hau kho ka pianthar i ti. Aw, ka pi ziang hla saw. Suak uh, suak uh, Bawipa in suahnak sangka ong zo. Himi hla Bawi Khrih ruah nang le kei mi luat kan si. A kut a ke hnak a lu a hling lukhum thawn ti hla na phuahmi an sak hin hau ko ka pianthar a ti. Ka lungawi dan cu arti pum khat te i rak ken. Amah le pitar si. Cui amah in vun duk sehla, vun buh din ei sehla a tha tla a cak deuh ding. Asinain ka hla phuahmi an sak a ngai a rak pianthar tikah arti pakhat te i pek dingmi hi a rak cak lutuk, a hiar tuk. Cumi i vun pek hi maw, ka vun la i vun ei ding hman hi maw, ka cak le ka cak lo hi a rel ka thiam lo. Ka hmai song in ka sang hi a fak lutuk. Amah hman hi ei siang lo hi cu kei mi no ramlam i ra pek cu. David i Jerusalem tidai a ngai thu a rel i, ai ti pumpe aw thih le thih, nun le nun ral lak i an va khai i an va pek tikah ka in thei lo hi mi cu ti i a ti vek tluk khin ka thinlung a um cu. Cumi ka vun rel duhnak cu duhdawtnak le duhsaknak taktak thawi tuahmi cu a tum a tet, a tam a mal, a natsat a natsat lo a si lo. Cotu hrangah hin a sunlawi dan hi a mak lutuk. A rak thlum in a rak ṭha lutuk. Curuangah Pathian hnenah nang cun kei cun na pek ka pek dingmi cu na duhdawtnak ka duhdawtnak si. Pathian hi ziang vek tlukin saw kei nun ka duhdawt, kei pan ka duhdawt, cumi khal cu kan cak aw pei. A pangannak ah zumtu le pek awknak kan ti tikah kan pek dingmi cu ziang saw ti le kan dam lai san ṭha bik Pathian hnenah kan pek ding. Pitar putar Pathian a hai lo cu si lo. Sinain pitar putar duh vekin Pathian hrangah hman a ngah nawn lo. Atu kei hman hi ka mah si hman hi a tawk fang thlang tikah duh vekin Pathian hna ka ṭuan thei lo. Tu bang hmanh ah hin ka lung hi leng, a leng ruah rau ṭheu. Bang in kan rak feh, thu kan sim, hla kan zirh, thla kan cam, rawl kan ul, thuthang ṭha kan sim, cu cing khal hin kan rak cak em em. Tu a ngah nawn lo. Curuangah ka vun rel duhnak san cu kan dam lai, kan san ṭhat lai bik hi Pathian kan pek e. Tuah mino hlir kan si. Na cak tuk. Na thazaang a cak tuk, na thluak a cak tuk. Thil na ti thei tuk. Cumi cu Pathian in nei seh. Na tar, na tar, na tar hnu i Pathian hrangah timi cu man a neih ding zat hi man a nei lo so khaw. Pek awk a sual ka tinak lam a si lo. Curuangah kan no lai, kan san ṭhat lai hi Jeremiah bung 1 cang 6, cang 7, cang 8 Pathian in Jeremiah a kawh tikah ziang a ti? Kei cu ka nauhak tuk. Ka no tuk ti hlah. Ka no tuk ti aw hlah lo. No lai san ṭhat hi Jeremiah pawl tla kan zoh si len, cuvekin Pathian a hmang. A va ṭha ve. Thusimtu bung 12 cang 5, cang 1 in cang 5 ah no lai ah hin a lo sersiamtu hi thei aw maw, thei aw maw? Na cah lai hin a lo sersiamtu thei aw la, cucu Pathian hrangah hin hmang aw. A va thupi ve. Ha? A va thupi lawmmam ve. Matthai bung 21 cang 3. Luk bung 19 cang 30 in cang 31. Ropi tak i Jesuh Jerusalem i a luh ding ṭum ah laknote kherkher parih to i luh Jesuh in a hril. Kan no lai, kan caan ṭhat lai tak i Pathian hrangah kan hmang a si ahcun Pathian in man nei takin in hmang ding ho kho. Man nei takin in hmang ding ho kho. Cumi dingah nang na no lai, na san ṭhat lai hi khawvel taksa thil buaipinak ah maw na hman, ka hman ding maw Pathian hrangah? Himi na no lai, ka no lai, san ṭhat lai ling hi Pathian hrangah hmang uh si. A va hun sunglawi ding ve. Zoh hnik uh law, American ramah cathiam mangtarai a rak ummi cu Adoniram Judson si. Pathian in Asia ramah hnaṭuan dingin i ko si ti a pek awk tikah Kawl ramah Thuthang ṭha simin a ra. a zonzaih a tuar zia cu a san ṭhatnak hmuahhmuah Kawlram ah hin a ra hmang thluh. Kha bang lai ah hin sikhan an piah ding khal le India ram a ṭul. An zonzai tuk, an tuar tuk. Judson tla cu ka thuanthu hi Pathian lawng in thei seh ti duhmi a si. A thuanthu theih zohman a duh lo. Nain a nupi neta bik khan cami a si ruangah a diary pawl la in a rak ngan, a rak ngan ruangah Judson ih thuhla kan rak theihnak a si. America ah sikhan piah va tuamhlawm aw ding ih a tlun tikah lawng parah Adoniram Judson cu a hnuk a cat. Lawng sungah vuinak service ih an tuah ih a ruang cu an khai tipi thuanthum sungah an thlak. Lei parah Judson ih thlan hmuh ding pakhat hman a um. American ram nuam ah tla hmiar ih duh le mangkai ih nung ih caan hmang ih khuasa thei pa a si. Asinain ziangah so American suahsan ta ih Kawlram ih a san ṭhatnak hmuahhmuah a ra hman ral thluh? A aa maw si? Aa hlah e. Ha? Na no lai, ka no lai, na san ṭhat, ka san ṭhat lai hi Pathian in ṭangkai takin in hman theinak dingah cun na pek awk a ṭul. Ka sim zo kha thawkah mi pumpe aw lo pawl Pathian in a hmang dah lo. Kan no lai san hi Bawipa ih ram hrangah bang khal hi kan tuar thei ho khaw, rilrawn khal hi kan tuar thei ho khaw. Tu ka rel zo kha, kei rawl ulh thlacam ta ka ti thei nawn. Ka ril a rawn cun ka taksa hi a thir ciamco men. No lai cun kan ril a rawng ih a har men, cu vek kan um lo. Hmun sukso kai tla, tu tla hi rongbawl in Lailam kan dungte tla kha leilet ka feh. Motorcycle in feh ning la ti kha ka ruat ih sinain ka tlin nawn. Ṭio tiang motor ka to ih Ṭio ihsi in leilet tiang cu motorcycle in ra hmuak. Aw, pirvut vo ih kan rak feh lai hi ka va ngai ve tla hi ka ti. A ngah nawn lo, duh khal le a ngah nawn lo. Kha Scotland ram ah khan India ram ih missionary rak ṭuantu Doctor Dove timi a um. Mission conference an neih ṭum ah a va tlung. India ram cu maw tiah an conference nak ah khan tetti a khan ih, India ram cu maw an fate tla hi thawi awknak ah tipi sungah tla an thlak lai ho khaw, nungcing rau in hak rero in ti sungah an thlak. Thuthang ṭha hi an ṭul tuk, an ṭul tuk. Scotland ram fala le tlangval le nu, mi piangthar le nu, India ram ah missionary feh dingah zoha pumpe aw nan um? Pumpe aw thei nan um maw? A vun ko cu zohman an ṭong lo. A thin na lutuk cu pulpit par in lungcip in a tlu ih a rang thei pit tawp in sizung ah an tlanpi. An tuamhlawm ih a hung harh. Ziangah so hitawk ih ka um? E, cuvek, cuvek si. Dai tein um cawl aw ti. Ka cawl lo ding, i hruai sal aw, ka thusim ka ṭheh lo ti. Ai um hrih ko aw ti, a um lo ding, ka feh ding. An hruai ih mipi hmai cun a va ding ih, tuihsun ih hitawk ih conference a ratu mino hi zat India ram ih missionary feh ding ih pumpe aw nan um lo ruangah keimah ka feh sal ding. Kum 80 luan pa hi ka feh ding ih thu ka sim thei in a sukso ka vak vei thei nawn lo. Ganges tivapi kap ah ka va um kei cun ah ka va thi ding ih, India minung pawl in, "Hi Mirang pa teh ziangah so hitawk a ra thi?" an ti le, India ram ah Thuthang ṭha sim dingin a ra ih hitawk ah a thi si ding, ka ruh le ka vun le ka ruak tal hin thu sim seh. Cule vete cun mino tam tak hi mitthli thawn an kut an thlir ih missionary feh dingin an pum an pe aw ti hi thuanthu a um. Kha kan no lai kan san ṭhatnak hi Pathian kan pek hi a awm lo sawm. Maw tisanak ah kan hman rero ding. Tisa duhnak ah kan hman rero ding. Tulai tla hi cu maw kan ram hi Pathian hnaṭuantu minung hi a ni ni hin kan mal. Ruah tikah hin ṭah suak za si. Ṭhal caan ah nauhak Thuthang ṭha simtu ding, nauhak zirhtu ding, nunau sawm ding an hawl, an daih aw lo. Sawm ding an um cuca nawn lo. Minung kan um lo maw si? Um e. Sinai ziah sa sawm ding a um. Kan ram ah crusade an duh i evangelist sawm ding an daih dan aw lo. Minung kan um lo maw si? Um e. Ziah sa daih dan aw lo hi ti thil kan. Kei vek kum upa, bike khal i phurh cop ṭul hman hi zavau law. Duhsak in in ko i in sawm i in request rero si thusim dingin. Kan no lai san ṭhat lai hi Pathian hrangah kan pek. Pathian in in hman a si ahcun ziang tluk i man nei saw kan si kha. Netabik ah Pathian hnen i kan pek dingmi cu ziang saw a paruknak ah kan talent ṭha bik hi Pathian hnenah kan pe ding. Na talent kha. Matthai bung 25 cang 15. Talent na neihmi ka neihmi hi Pathian hnenah na pek ka pek. Minung zo cio hnen khalah Pathian in talent in pe ṭheh. Ti theinak in pe ṭheh. Cui na talent kha Pathian in co seh. Ziangmi talent hna na neih? Kut thiamnak talent maw na neih? Ziangmi talent saw Bawipa na lo pek? Cumi na karhtir ka karhtir khal a ṭul i, cucu Pathian in co sehla, man nei tak le sunglawi takah na talent neihmi hi na cor ṭangkai ding si. Ziang thiamnak saw na neih i, ziang ti theinak saw kan neih? Kan talent hi ziang saw si? Cumi cu amah Pathian hrangah kan pek a si le, Pathian in kan talent hi a hmang ding a si. Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.